13 tarik, 2 mas, 19, 21 Ingreji. Muroguna tomare do bohu bojor age hoda hollung, ar gelle hille hakkon hoi dilung. Songsaror moddhe tumi so, je huno poran bolai jeda thagode, tara olode aja sob somoi tarar bari eje. Hi aja bari eje tarar? Duk pebong, hosto pebong, bipodot poribong. Ei ajagan tara borabor mono bidire durbol oi. Aja oide ei somosto hamanottun judi mui ajer oi parong, rokka guri parong, mor lab obo, suk obo, bohu bojor bajim, ei somajor moddhe mui ar hi joyjukto ba sorman pem. Ei ajagan hintu sob somoi bare. Na bile ekkan bipodot pojje, sei bipodtan ajer oi palle, te hotte iyottun judi ajer oi parong, gaj lagangor, gaj sakkon gaj nursery gocchong biji, egun lagene lage mui ar biji hei parim, tar settoman pojjonto aja. Othoso je bipodtan ecche, sen hade udonar pore tar je ayugan homi ejer, aro je tar bipod ebo, iyen kintu ogyan ba obidyai iyen bujibatte hintu raji noi, iyen te ijeb no gore. Te ijeb gorede sudu hokke bipod ebo, hokke hubot je tar thandiling thang gurinei poranan nigili jai, siyan ijeb pande bhuli jeinei sudu bajibattattun aja icchegan tar thai. Se karone olode gyani jara, tara hamakkai hobor pan, mor sogo thebode thebode ayu homer, jinghaniyen mor homi ejer. Joto puruar mui dhoni sristi, ei sristi ba boro boro company obatte mui chesta gorongor, kintu mor olode ekmatro soba salor muggiye mo ayugan olode jalloi. Ei hono ferot nei, soba salo ini mor ja porer, sittun hono ferot oi no parim. Bago muot gele firi ei pare, bibinno dusto manjo adot pole firi ei pare, ar ki sap baluk, bag baluk, sittuno ferot ei pare, bipodot polegoi. Kintu jormo oyei kiyoi firi no paribo ei moronottun, ortat jomo adottun. Jomo adot pora poribo. Jara jormo lobak, tara olode ei trishna jukto guri thele, jedok jormo lobak, sedok jonom tara, jeda bade ada jom debak, ayu purele puro jom debak sekke. Te Jom Raja hare hoi, badi guri Buddho sastrot lega age Jom Raja, ar Hindu sastrot lega age Jom Raja, ar buro buri mottun suno jai Jom Raja. Sei Jom Raja haoja. Te raja udonne olode manobo idu bibinno goja gottittun raja udon tara. Tahole Jom Raja haoja, ha gotti, hon jaganot te thai? Jom Raja olode ikko goja noi, ikko gutti noi. Haror gidi hudummo noi, Jom Raja olode bekkunor sotru, ortat miritu marore Jom Raja hoi. Te moronor dojabore hoide Jom Raja. Ei ek hodai, ei je bobo songsarot ele, dukke manuj, sugi manuj, moddobitto poran bola, je uno poran bola, moddobitto manuj ba je uno poran bola, songsarot jormo lole ba norogot jormo lo, ei peredo hulle jormo lo, panit jormo lo, jejot jormo lo dosa, era puk puk joribo leyo, madi dola dokken poji poji geleyo, tahole tobu tattun moribar mone no hoi, songsarot jormo lole bekkunottun baji thebar ajagan thai. Ei tahole se ajagan jekke thebo, aja ahankare je mile pele dibo, tare hoide ekmatro ortat Jom Raja hoi. Te senotte ei je jomor adot trishna jen holung, te se moddhe ada podot jala pora, hoirani, beijjot, ar ki jiyal hadana, manje bong bong mugure jadon doi, hoto nana puroar, puk jugo hamor, iyeni olode ada Jom Rajare, oddek Jom Rajare lak pana. Tahole ei morono doja, sibe olode puro Jom Raja. Ei senotte jedokbar punojormo oba sedokbar ada podo hoibar ada Jom Raja lak pa jai, ar puro Jom Raja ek polla lak pa poribo. Jara trishna mukto obak, tara olode ada Jomrajare debak, ei osuk bisukkoi, kintu muribekke puro Jomrajare ek polla lak pebak, kintu Jome lak pebode, sekke trishna jekke mukto obo, kintu Jome te judiyo ba lak pai, kintu mane sormane hosto, dukko hosto nei gurinei tare olode diba debo. Jome, ortat mritu mare tare mane sormane diba debo. Monor moddhe dukko nei, hiyer moddhe jontrona thai. Te sitte tumi so ekkore jemon Mindubi gaj. Bohu bojor baji berelo, tare holung, ki karon tui adamor moddhe tor bul bujabujir karone adamot no dele, dagat dele. Dene de tui ikko aro didiye akko muk lole, ei mukkore pele gele. Tahole senor moddhe tare hongotte Mindubi gajore, ei, accha daga jiyot poran bajebatte, thik age? Ekkale tui hi ham gocchoi, ar hi sinte gocchoi, somajo idu hi hoda hoyoi. Senore ijeb gurinei tor obossoi adaman tor sana usit, siyen holung, te Ponchosillo tui hitte dege pora bongo goror. Bongo goror hoine bibinno manuj iyottun hoide oye bhante, aro hoide poriborton o, jekke hoide idu aro ghor barit elo, ta sare para. Hintu Mindubi gaje, jiyen moi idu hoye, gom obo, siyen jade, bhante idu jeni ijjodot pojjong baddho oi piyonge. Hintu mor sekke porani mage. Hor, ei jeye, ata bodot pet boron he jeye. Ei, se hoide Mindubi gajore, are tare ho, ekbar te bangi hulunge Mindubi gaj. Tui nije degoj, tui mottun tui bai degoj, mottun tui sobai no degoj, tare hulungi. Ecche je bobo songsarot berai, paper potrike poroj, nana puror film sai, bibinno manuje hoda batta hoi, sen noi tui mottun bai songsaro ini tui bujoi, mottun bai tui hobor pai, mottun bai degoj. Kintu porogal mottun bai no degoj, ar hidi bobissotedi hi obo, sobai udin no pai. Ekdige tui mottun bo hobor pai, aro opor dige sobai hobor no pai. Ei jen bujei dilung, tore doye guri hongor, harore ami mana no gori bektigoto, tore ecche doye guri hongor, baji dibar mone hoi na tottun moribar mone hoi, more sen ekka hoi sa. Hotte bhante, ejo hoide, hoide poilla hoide mokkor poribar boddo hoide pua hoide BA pass golle, siyon no hoide ejo te hoide iskulot jar. Ibe hompokke hoide mottun BA pass gora no poribo na. Tahole je goilunga ta pubo jekke iskulot jai. Ek onne DO dutte hijeni, ek class onne di class o dutte. Ekkan upoma di class o dutte dojjo. Toile BA pass gotte tar aro 18 bojor no age na. Hompokke 18 bojor sobai fail no goilleyo. Tahole te Mindubi gajore holung, accha BA pass goribi. Te se BA pass gotte tor jero goro mokkuor pubottun ham sagori poije hebar aja age kina? Hoide obossoi hebem. Obossoi judi tui hede jai, Mindubi gaj, doye guri hongor, pagla pani ani kena eri cigarette to eri. Tai tahole tor aja jiddur age siddur je sofol noi. Aja je jiddur gore siddur sofol noi, bifol oi jai oi. Sommok Sombuddho oine pojjonto te je aja gocche, Buddhor pojjonto aja bifol oi piyegoi, hiya? Ta Buddho siyede ek kolpo baji thebar, 1000 bojor sei jagat 45 bojore tattun mora pojje Buddhottun. Buddhor pojjonto tar aja ahangkha tar bektigoto otte hono hissu nei, bekkani pureye tar. Poran bolare aro judi 10 bojor baji thei parong, ba ek kolpo baji thei, 1000 bojor baji thei parong, poran bolare mui lokkho koti poran bolare mui upohar guri parim. Ei jen guri no pare Buddhor pojjonto aja ahangkha jittur guribar elo, sen guri no purode jomo adot, ei, hujut gurinei Deboputro mare lungei digoi, ortat moronan ani diye. Tahole Sommok Sombuddho jekke beboharik bhabe aja puron guri no pare, tar sijjon mondoli jibe purobijje de sigun mukto odak, sigun jiyon norogot, ei, mukto oi no pailli, parami punno gurinei, tara jonom ranga haboran noi, te dak sil somadhi progga loi, sil somadhi loi. Se jagat habor pelinei muk loyon doi. Nari jatiye tara nek loyon doi. E ar hoto dukke mile morot. Tara ei dugottun ajer guribatte Buddho hoye. Hedu teinei teyo tara ullo gurinei Buddho loi, Buddho hoda loi. Te tara olode niriyo jade baddho oyon. Buddho sini bebohar pure no pare. Mindubi gaj tui jittur aja gocchos sittur je sombhob no obo tor. Tui judi diyen jinis eroj, pagla baniye na modtan judi no hacche oi, tor pedor moddhe boro dhoronor rog no obo, sombhoboto tobo je BA pass guri paribak. Holung. Hoide no obo ar hor bande ecche, tun dhori hoide no obo. Matroi 7 din, 8 din bacche, aro ha docche. Ei, hoto dugi, manosik duk, heyer jontrona, ei gelle hille tun dhori gehe gehe gotte gotte, benne bile setta, 43 minute di, Te par oye goi. Te puro puri Jom Rajai tare graj gocche. Ei je gori soy bolte se nollai. Yo ikkoi no pare. Ei jara bidire soma no jai, jemon ei achol gaccho bidire, achol gaj ibe age. Achol gaccho parile te hore onge ami hundi hundi gaj pugi heyon, achol gaj pugi han. Hintu achol gaccho baredi ono pugi heyon no dege, bidire hanagun no dege. No dege, achol gacchore dega jatte gom age, birbicche age. Pari sele te hobor pebong gaccho henjan oye. Iye thik pedo bidire, amar dehor moddhe, tomar ba amar dehor moddhe hi rug oye, hi oi hono bur mari no selloi ami. He har hi rug oi thangojje pedot, siriyet, adot, thengot, sei rugkun gubone thebo. Bejottun bej, bejottun bej ode, jemon tumi gacchun so. Gaccho ek hub doj, gacchoi tar no hebo. Ei achol gaccho di hub doj tar no hebo. Hurol loi habile ole 50 kubiyo tar no hebo. Ene ene gaccho jekke bej obo goi haba, gaccho tar pebo, gojje botte te baddo obo. Ye thik amaru hurol loi, tagol loi gaj habette dokken, proti poran bola dehor moddhe rug thai. Te manosik rug do thai thai, lub dej muho ba obidya. Sittun aro deho rug thai, se rugkun hintu ami hoi no pari. Hoi no pari ecche rugkun ecche ekkena. Helle ekkena ode, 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 ode jere pujuk jekke nari haji, jekke durbol guri dibo. Rokto solajol hobo sekkete ami tar peye di bediye docchi. Ei ole unole hono hono bedi tar no pade, ubodrob no gore, ubodrobo goribo, sicche goriyo gom oi. Hono hono bedi emon jinis age ama bidire, se jinisseni tar pade pade ini jinghaniyan puroi oi. Ei hi hi, doctor obo jai liver cancer, amar olode hi, piloi poja, te ojobo hana, sip giliye, puji jana, ei yeni olode tar pade hub hosto, e taro pebo, sekke sikitsagan ale jai oi. Se karone olode yen prai dega jai. Doctorottun o pijor goro mui, boro boro doctorottun. E somosto je tumi ei hador somossya ho, ei puspus cancer ho, ar liver cancer ho, te boro dhoronor tumi je kidney-r somossya ho, iyen ki karone oi? Doctorottun. Te doctore more uttor donne, "Bhante, tui MBBS doctor, tottun certificate-an nei, tui hintu jotheshto amattun bej, ami do jontro no dile hoi no pari, tui je obhiggota age, to, tore ami no hobong bhante, ami to uguredi ami doctor dong no sei. Na, na, Buddho uguredi, Buddhottun no boiddo lakke do. Te siyanor hoda mui no hongor. Hoi so tomar obhiggota hi, mor obhiggota hi, mui hodung male. Ubhoy pokke hibabe poran bolare ubohar guri para jai." Te tara honde, e bej guri liver cancer dega di, ar puspusor somossya dega di, siyan olode hoda ojobor. Ojoboan olode bej guri hoide cigarette hanattun, ba dunno hanattun. Siyan hoide, ei siyan dega di bej guri sibidi hanattun. Liver cancer bej guri dega de, sob somoi dega de jaundice, ama hodai ranga piriye, huroitte baje olode olong, huroitte olong honne. Tahole siyan dega jai hoide modottun ar hidi heroin abingottun hoide siyan oi. Te bhante Buddho dorsone hi oi? Mui hotte Buddho dorsone oide olode kormottun. Te kormo, te gom thagode je siyen mot khele tor kormo oye ole unole tor oi pare. Hintu protijonot doctorottun ekkan hoda pijor gocchong. Tumi do mora, mora manuccho hara ho, hajei hara ho jekke tumi ei je manuccho liver cancer nei, pedo bidire boro dhoronor somossya nei, sigun muri jeyonne hotat guri. Sigun hi bo? Honne bhante par guri no paronne. Jara nahi dirghodin mot khan, dhumpan goron, bidire je hono ekkan somossya dega de, te judi obar tar no pai. Ei siyen te hoi dile te selunge oi hodagan. Jemon goran puri no jai. Pak goran amar puri no jai, bekke dol bebohar guri pare para age. Hintu nitto bara nile ar noi dore. Goda horola oi. Iye thik dhumpaniyo nai saiyen, khaddo nole horola oi, ar bidire jinissani jagulo. Hono hono jonor ayu iye no ule je bedi ubosor walak no bade muri jandoi. Ei senotte olode tumi, te hejela, ecche mot hejela, dhumpan guri sela, aro judi nadin pudino meye doye judi sode oi, doye guri bottomanot helong lab nei. Hoti bade do amar lab do no olo. Accha, ei jibonanot ekka ami joga sei. No heyon. Ei iyen judi guri parode oi, tahole tumi jode pode Buddho oi gela goi, Buddhist oi gela, Buddhist ole ar jinghanir moddhe sinde no gojjo, mole tomar hi durgoti oi siyen sinde no gojjo ar. Karon tumi ei bottoman hoite ecche 10 ingreji hoite 20 ingreji porjonto eto bisringula goccho, ikko manje gorer. Gotte, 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 gotte te ei pujot gurinei hudu gorer, te hamani gorette bisringula hojoi suri dorot. No gore para ham nei tattun. Ene ene se ela bekkun tare sini gelakkoi, ibe ojabir, ibe owal bora. Te te hi goillo? Pujot guri monan bodolli, je puron piregan tattun tare sondeho gotton manuchchune. Te sotto pujot guri jekke jaga loribo, hojoi suri dorottun hodar hoda Murogona jora dorot gelo. Bohu durot siyen. 8 din, 11 dino pot. Sot jeinei tare delakkoi di, je poran bolare upohar gorer, unnotimulok ham gorer, hono hoti ham no gorer. Bekkune hobakke Murogona jora doro, ba ibe do sangadik gom manuccho. No sinonne, hojoi suri dorot je pa jibo elo. Ene ene singiri tele tare bekkune hobakke gom manuj, bekkune hobakke bodro, aro jagayo locchi, monano bodolli. E tahole sei manuccho jotoi puruatte 10 bojor, 20 bojor onachar ottachar gorok, tahole tar seni niroi iyot jebar, dukkopunno norogot jebar settun rokka pei, ole nole tar se kormobo hodat guri toledi pori, ar kujol kormobo uguredi udi moribar agedi monot udi, te manuj oi pare goi, ba debo hule jei pare. Ei senotte olode ason kormo sob somoi sotorkota. Ei moddom bayo suritte uyo icche de se angor mile sobo. Ajjo puron protistha gotte tara elakke Bosu Devi ar ikko hi nang? Bosu Devi bei bonno de? Bonno? Maye Sidi. Tara buro oyon sekke. Tarare hulunge buro oyo de, hottuma mono duk, jodatte mono duk hodon ami bujei no paridi. Te ebar hoide bujjei, ebar hoide mono duk nei. Te edare yo hullung, ta bonore yo hullung. Palle tumi neng no loiyo, neng no loine pele hosto pebade olode diyan. Dehor upodrob ekkan hosto peba, manosik ekkan hosto peba. Diyen upodrobottun judi tumi rokka po, hade udi paro, tahole tomar 1000an upodrobottun tumi bajibi. Lole emon duk peba, dehor upodrob bari ebo, manosik upodrob bari ebo, nana prokar obab onoton jala pora peba. Aha ha ha, hoda honna suni. Bosu Devi loi Maye Sidi tara do tembar jiyon haje. Eta toledi ibe bonno nek lolo. Pidoli oi puguna danye uri jan. Pidoli oi puguna danye uri jan. Gelo moi do hani hani. Mane mui de ei obosta tore huyonge noi. Tui je nek lobe tore sigon tagode huyonge noi. Monot age ne hoide age. Hi hoiyo? Hoide bande doliyo huri bellong hor. Jeni monot age sini hoi jade. Hoyecche tumi paile nek no loiyo. Nek lole tui jala pebe, pora pebe. Tor loi te je morotto loi sibe loi tor roktoi roktoi mil no obo. Puo sa ba balet guri patta noi. O, hoyong sale? O, hoyoj bande. Ei po addanyo uri jannoi. Te gelo hedar mara idu hanelloi, nege muge hanodon. Hoda hole ekkan hongor, goro hongor diyan. No parim, holung. Te hoi ekkan hoyong, boiddo idu jor. Hanye hanye guri ekko po piyede. Ne majchengo age, ugun jiyon, ni ilikko gelo gor aro. Ei je tabor bonore honte icchi, ma. Todo permit-tan do tembar gelo hongor, gocche icche bor bor sakkun do 6 foot, 7 foot-or ber. Ekko gaj prai 63 foot, 83 foot udon, sannye guri permit gocche, 6000 foot-or. Gocche de. Nei kine gajchun bekkun olode andattu, agatu, aga hotta. Ta permit-e ene jabe jangare hei gelo de, no olo ar uyu. Te hongotte henjan je permit-e. Hoide no obo ar permit-e, hoide tembar je iye hor, ei obosta hor. Jaok. Ar tare honna ora obosta buje, gajo juppo jeinei je permit gocche, bekkun buo gajche gu. Te gocche de samba hula jo. Be permit-e bekkun buo gaj. Ei gajchun no sine de. Ei siyen oye. Siyen hi? Ortat siyen olode tar. Judi oba Bhogoban Buddhor mote, logik mote hoide, jei milebo osombhob gurinei ghor songsar thangebar icche, nek lobar icche, bojei no pare. Sibe dokke dukke nei, pora palle nei. Osohai, jeda bade norok jontrona te bhog gorer. Je morottoi mok lobar icche, hono kale tar bo the no har, boyo no udodoni seniyo the no har. Sibe yo prai preto somotullo te dukko par morottoi. Ar je mileboi lobar icche nei, peleyo lo, no peleyo oto dukko nei. Toile sibe sugi. Jotheshto sugi. Aro morotto je ekkui upoma. Aro je mile ba morot, te lole loi pare, manjeyo san, hintu dukko deinei te tattun icchegan nei. Tahole sibe aro punyoban. Tahole tar jormo jormantore hi pap gocche, okujol kormo, sei karone olode tar sei chitto utpotti noi, ortat siyanore te rokka guri pare. Ei hongotte te do jitto ikkongor. E nitto tuange mui hedar mare sanye, nye buro buro mili. Er je dak, rana bara gottakkoi, hiyong suri dekkoi. Jotheshto odo, agediyo hoyong mui. Ta ei jen hoi dilung, tahole monore santona di paribo. Hedar mara dikku age, gujuri gujuri hanede. Ek polla dikkunge, Morot dekkong dijon, siyen hedar maran noi, siyen dekkonge olode dolo suri. Dijon morot hanodonne. Hi saji goron hanon. Ui tara bili muk lobar mone hoi, jigun tara lobar mone hoi, sigunne bot he no oi. Aro jigun noi sigunore sigun jajon. Ei ogomane hanodon de. Hi buddhi guribe? Te ei je notte bhante obar seleyo bore no ejon, monanedi. Ene ene dolo suri ikko agede, iye hedar mara. Hi sange milebo khub Buddho, debdalogo gajkotta dok. Ekke tok nei. Hera hucche dok. Dek theyoi. Ekka dom nei noi. Te hi hane? Te more no dege. Juj guri dagedi jeyo. Jekke hanello. Hanode hanode te mui sotto hu gocchong mui. Hu yo gocchong. Gore sikare de. Aro hu gocchong. Gore sikare de. Ene ene. Ui tare degonge mui te sikare. Ai ta sigorobo no sunong aro. Ui munichoro dong no sunong. Ene sikare de sunong. Sange mui hu ole te saittai, te saittele ekko pek dogore de. Pekko um dette. Ui sik te hintu sik no are. Mui mone goronge te sikare. Te ene ene selung, te monga hiyo iya hiya hano no hoi. Te holung. Hoide bane manosik duge hanotte. No laje. Hiya? Hitte hanor manosik dugi? Hotte bhante, sottobo hoide nekko hoide lenden goillu, ekko hoide the no oi. Bebohar guri guri hoide pele jando. Bottomane hoide bhante, ei puro 2.5 bojor olo. Lobar hoda do bad, deniyo no janar horikkini. Manusike hanongotte. Ei tare hujoli guri bujelung, bujene buje duon nigileni, khub dole bujelung. Nei hoide bhante monane, je hoide nek loi di. Retto bile nek loi, dinno nek loi, ui mone mone loi di. Bastobe loi no pai. Emon dugi, ikkine olo se hoyek bojor age hoide, prai 7-8 majje pedoli dokken guri ejo age. E hode hode sombhoboto 3 bojorottun bej hoyong parapang mile bore, no hani, ja oye tor iddur. Ago jormo pabor phol, bottomane pap gocchoi. Kaje ingiri thak, ei boyojot, te tui nek lole hi goribi? Negor hoda ujudu, poji di no paribi. Hoto dukko bedi gorosto. Hoyok ei bojor parang pijor gocchong aro, je bojor obode pijor gocchonge. Ingreji bojor, ne Bangla bojor, je pijor gocchong. Hotte bhante ebarot tui hoine monanore ebar ekkana buje parong ho. Je bile sob somoi bile daily ei 30-40 jon loi mone mone. Ago dokke bile so pani no jai ar. Je honorom buje parong ar monanore. Oi nangan no dim. Hono bai gele mure mure sine di parong. Oi laje bode bai nangan di dile. Ei je notte olode. Ei jot kolung ijek gori so. Sini olode osombhob duk. Jemon tui bazarot berollo. Bazarot berade porani mai to aor mai. Hiniber se dam nei. Jok bojoman duk. Sekke olode. E bojan duk. Tor angor mai dekkoi tenga agon hintu no rujen dui no hemme bicche do angor mai. Bicche. Ta tui jari bar icche hele to poribar do jari no pare mui no nimmi. Tole bojan suge pare. Iye se anyen judi ongo pottongo gom oinei, morottottun judi hodat guri mok lobar mone oi, ibe bicche de iye bicche. Amar makkele jemon jala pora gore, ibe de iye hani bai je bukka sabre sabre. Bik por ole tole suge thei paribi. E bikku doro onore singiri honge. Te tumi je habor se saribar jo, mileun dole ne de. Tahole tumi ode ibe biji agon mai. More ne dola dembol ikko emba oye pulle de, aro agon mai kele tor boroban no jebe. Iye tor manosik duge tor poran no bajer, puji jibar okto oye, aro agon mai kebe goi, ka olo ni dor siyen. Milebo agon mai, goda taja angor hebe goi. Te aro hi de, ilish mai kebe goi. No hobo to ar sibi. E, se matte borbat jande. Ene ruge poran no bajer, o ma hoda guri poromo sujjo pale no atto, ta manosik duk. Te aro mileun dole la agon mai korbo hadon no hobo ar sigun jale. Abbure ebo ni ar. Doctor-e gom guri no paribe, boiddo gom guri no paribe. Ei mui honge jai niya, tumi bisakto jinis, ei no heyo. Ota habor pele muk lobakkoi, toile borbat. Ei senotte olode, te tomare do jen holung, ekkene je huno puruare ei je tumi so, ei bottoman jubo somaj tumi so, hondokke ussringol oyon, ei nari jati, purush jati, eto je ussringol oyon, te senor moddhe tumi jodi jara nahi 30 bojoror por oye boyos, 50-60 oyon, banna din degor, puatte boanor, ji boduor, jotheshto somajor moddhe dege para otte tumi jodi ikke sot dhormogan rokka gorana jodi no sigo, ei poguno ajai no obo. Onyanno hodagani poguno ajai odo noi. Jemon tumi so, ei Ayub Khane sakkon gaj Burmattun bijor gurinei lageyegi, 57-52 Ingrejit biji anni, pore jottun bijor gocchonge, deng hongedi lageye, kapte lageye, 52 Ingreji. Se hoite Ayub Khane te sakkon gaj lagey jiyegoi, sakkon gaj Tumi seyo, ejje sakkon gajchun ek dak lagene emba emba ole motte motte gire gire on, pulle pulle on. Ek dak ekkore aga gora song guri udon. Siyen karon hi? Hoi so de tumi do sakkon gaj lago, deri or, somoy bej kom. Hoi sa de tui hala do na. Tar ortho olo, je sakkon gaccho 25 hoite 30 bojor boyos oye, tattun di jani begoi. Sibe gaccho pada pada obo, gaccho ekkena ekka te hengor mengor guri udibo. Ar gire no obo. Je gaccho 30 hoite 40 bojor boyos obo, tattun bij ani legoi, eknal guri dole dale udibo, se gaccho jadi phol pebo. Je gaccho 10 hoite 20 bojoro bidire bicchu anibegoi, sottun gorile midum puonne, ei gacchun pok pok bhangi poron, boyos kora gajottun sakkon gaj bijor guri no pare. Sakkon gaj bijor gotte pore jottun bijor gocchon, 50 bojor boyos judi ole, tahole se sakkon gaccho jadi tui phol pebe, 20 bojore tui helang helang beji paribi. Midum pung no oba gaccho. E aro gamari gaj. Ago dinot ama ajubor lagiyede 70, 78 ingrejir moddhe. 3 bojore gacchun emba emba on. Ham guri pare ba, tumiyo do nije dekko. E accho laccho para para on 4 bojore. 3 bojore ham guri pare para. Bottomane gamari gaj lagele hitte hocchale dore. Hakke ye mori jan. E Dolu surit tagode, mini doro ren sajjere dagilung. He ren sajje hoide mor te jor elo, jei no pare. He ekko manuj padiye, "Bhante, hitte dage? Na hono gaj lagibo?" Te bile gajo hijur lage. Te aro ei gamri gaj hingiri bagan tuli, gaj do lage. Ei je ekka poramorso otte. Tomare hoyonge judi ajet tao. Te siyen hoinei, te ta jiyede gatto oi. Hoide, "Bhante, mui siyen hobor no pem." Hoide, "Sarottun ekka pijor gorong, mui belle em," hoi. Te ekka sarottun pijor gorilode ago dino hongotte hodagan. 4 bojore je gamari gaj emba on. Bottomane hiya ruk poron. Ki karon? Te sarottun pijor gori elogoi. Tar sinye bel je jei no pare, haron gari no elo sekke adi jana. Tar hille te jeye. Hoide, "Bhante, gamari gaj bili ei 3.5 bojor hoite 4 bojore 4 foot berobak gaccho. Bola madir lagebe, gaccho lagebe 12 foot pari. 4 foot ber pojjonto obak 3.5 foot. Biccho bile lagibode 250 bojor gaccho, buro gaccho. 250 bojor ole hotsale no dhoribo, gaccho nirugi obo, jadi pebe. 12 bojore hoide sigun 7 foot, 7.5 foot berobak gaccho. Se hoite dangor no obak ar boi thebakke gaccho." Iyen holo, buj peyong te. Ruloi munottun birat gamari gaj ole ei hamarabottun dangor obo. Sottun te bijor ani selung mui. Ani jeinei jekke lageyonggoi, ei siyot lagaba je dilo. Sombhoboto 32 maje gaccho kichu hom hintu ber oye. Gaccho oi, hotsale no dhore, uju guri udon. Tahole puroni bij ole sekke dol. Iye todrup gamari gaj ba sakkon gajo bijo dokken. Purona tumi je sot dhormo sikke, peyo nana pura dukko pela, nana pura thogile porajoy ola. Ta tumi judi dhormoan judi biccho judi tumi bij gori no paro, bottomane unde midum bu obakke. Bottoman jubo somaj de midum bu oyonne de. Oine no hodagan, midum bu oyon borat borat bangi poronne. Borat borat bangi poron. Jemon ikko midum bu oyede aro piyonge. Kodin sibor danot bile ecchi, ei sombhoboto 19 ingreji, Thoibongottun. Kodin sibor danot ecchi, eine bile Uttor Pabla hali ek hara, hara gutti bongsa uja gorot, kap bereyon. Te ode bera jeye. Bera jeinei je tattun rola midum bu oye. Ene ene sobe do donyo pidoliyon hono jone no degon, pen puri bobu dei. Midum bu oye de de, borat goi ecche de punyo hamot oye de midum bu. Koi sakkon gaj lageye midum bu oye, hurulle bo hana honne borat gaj to bangi hocche de. Ei yo hurulle bo lak piye midum bu, ekkore midum bu. Uyu. Ekkore. Petto bile pire ore. Ta be hi gocche? Hi jecche bile buri habai. Petto jare mote tui pedoli no dego. Hi? Hoide ridi bili thari no parong. Otojo thariyon no honne. Ene ene bili pen puri bili akke de. Ei je bi. Ei sanye gurinei. Ei midum bugoi dang hocche de. Tahole toma buro une do sanye honno hurulle midum bugo no ba hurulleyo no hunibe. Ar tumi judi dhormogan judi aja guri de no palle, bobissote dide Buddho dhormogan, ei Changma Buddho jador moddhe sonyo oi jabo goi di. Onne no hodagan. Te tumi sigo, tumi dego, tumi de porani mago. He he jekke obbej oi jeye. Mot porani magile dojjo dhori thago. Te dojjo dhori dene de no hoye gori. Te barone chesta goro, ei dumpana jibonor moddhe. se jibon santitte dhumpanan jiddur pare ekkena hom guri paro na tumi chesta goro, tahole jibonor santi peba. Te mot khele nedot sajjon bibhinno jagat hoi duon, je mot kheyeo ne nedot sajjon ne. Corona rukkon nahi mot khele gom oi. Mot kheye ekko dine jura jijon jiyon do hugi. Se corona ruk, ui no tangore motor rukko jiyon do uyo. Ei hu iyat. Jura jijon nahi, jura jijon ne 26 jon hola. Monot tuile ebo. Bum monot. Ekko dine jiyon doi di. Dala. Te hi golle jekke gelakkoi, corona ruk no obatte mot hadonne. Te porikke nirikke golle koi doctor hoide idukko ene molak. Helakke bili aje mamuji dogai. Ene bile corona ruk gom olo, mottanot bile dog obatte bile muri jobani di donne holakke. Hudu odo hudu hi. E todrup te cigarette kene, cigarette kele bile dukkon noi, tinjon ekkobare padari oyon bile, sok padari oyon bile ne, moi do ei otto porikkar dan gora ecchonne. No long otto porikkar danani, goro bidire elung bhante, huttun eccho, ringo huttun ecche de bhante. Iya, ama dibe cigarette kene corona ruk bili ekko tana tani tana dijon tinjone hodon, tana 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 atto bani cigarette keyon dojon, tinojon juro oyon to. Tinojon bile juro oyon. Ei motte motte bile ekko edo juwa jiddi bhante. Iyottun judi bajong, otto porikkar dan gorim mi momukko loi hoyede. Ei je noye te pureye. Ta thaiyun, ta loge igun uchcharon guri no paron. Ei jen sunye ta bobo. Otto porikkar dan gore lide par oyon. Ei sigun otto porikkar dan guri de ejjon. Mote no laibo thok hongor. No long mui bhikkhunore donnoi no hoi no pari. Ije guri so ebor. Ei se sanye ogodon gode. Sonotte tomare hoi donge, he he jekke amol. Mui iyen Buddho dhormot peyong noi. Mor bektigoto ekkan obiggota. Ar onek manjore proman guri, jemon pakgoranot do gele dego tumi puron. Hetanore pakgoranot. Dunno hengeri hagojot do legi de. Seibabe judi dunno hele, tahole tomar suodo bej peba, ar hidi nurolir moddhe olode tomar annoi no doribo. Mui je obiggota. Te doctor-e diye porikke gora bajei dong ekjonore, heye manuj 12 bojor haba jei dong, 12 bojor hine porikke gorichchon. Te hoite sale mui ogrim porikke gorongoi. Hokke jap saotte o top hodagan. Jap saotte. Dunno ele je nurolibo je jangare hai. Porikke gocche, porikke gonne honne tui otiritto dhumpan goro ekko don mili goda annoi docche. Te elogoi, enne 30 bojor. Mui hoyonge doge gurinei te dunno ha docche. 30 bojor dunno enne todabo geret geret no gore, bol piye guri berai, porikke gocche. Porikke gurinei hotte bile to jinghani tui dunno no hai. Ta jinghani bile no hai di, poroman pelakke. Te tare hoi donge, dunno hebe, hino dibot jinis agroho guri hebe. Tare hoyonge, hi hi? Dunno hana niyo, sorboccho di sulum hana. Ek pani, ek daba pani lo. Te budoli, tumi to dunno mide oi jong ho, daba pani iye. Karon, ek pola daba bore doi dai doba, pani bore ba, siyon pani bur mari ne doi jette, dumoga. E, sekke. E singiri hele, heba, pagana hoye ulo pagana heba, hoye ulo ton heba. Tahole siyeni hajebo. Ar tormujo okto tormuj pagana heba. Khaddo noliba hajebo, hissu no obo ar. Ei singiri dirgo ayu. Ei senotte, ei iye bor dur suri dikko age, iye gola sibet age, sino parapangor. Piriti mokku. Piriti, piriti. Ei piriti soribo. Poddo soba. 98 ingreji, ei edanyan utti, ek hodai bor podottun iyo dette hompokke 10 jire di ebo. Dogoniye docche de se piriti soribo. Ei dunnogan bole bole ere duo, ere dinedi hole no suni, hole no suni, hiyongot daba toba jedong sur guri, ecche salam gore de dabo dong ibe ha, gujuri gujuri haini, hoide no he mar. Enne tun dori motan ecche, iye dunnogan ejo poddo, poddo soba doro age. Poddo soba bappu, niron matto ecche piriti atte sorbo. Ei yo dur suri dage, Sumorna. Tahole 99 ingreji, ei iyottun ubot jei no pare, bura duk kuloye, e tare dagine dagi dunnogan dole hojoli goillong aro bajibar saji nahi. Te bhante mui dunnogan judi no ero, no hang, hoi bojor baji, motto mijor gore te dunnogan judi no hai, mui sob more mijet pelle te, 12 bojor bajibi. Te hintu bere paribe, susto sorire bere paribe, 12 bojor bajibi. Ar judi dunnuan hai, mui jen degongor, somaj tui no baji. Hoide bhante muiyo bichei no gorong somaj baji. Olo, te dunnuan buje bujoi, tare no habatte hoyo. Ejo agede buje ju more ejo hiyongot jai adi adi. Bol peye hiyongot jai di. Sinoi to, na no sinoi? Ei priti atte joruyo bor duk suri, diye utti hambe oja. Tahole ei sitte olode ejo dhorom ro ja ek polla bile hoi bojor agedi, hodo sobabe morer, horon morer, pid oye, stroke gocche hodon noi, thade hojje. Mute jebo nahi? Honne jebo. Iyen je sombhoboto 1300, Ingreji na 14, siyen thik monot nei. Bikkun diba dello. Te jok na sogoi jok hodo sobabe bile jalloi. Ar ejo no jebo. Te bikkun je diba deyo. Tara jeinei je sutro hoi donne siyon jeda oye. Ejo hiyongot jaide adi adi sawol gari no peleyo. Hon 99 Ingreji iyottun ubot jei no pare. Se poddo so bhat khaide bile idukko. Tahole ejo porjonto 21 Ingreji dhorom ro age se poddo so baba. Ei senotte olode hoda hole, hoda hoine oi judi sunine suni judi palon goronde oi, ecche dega phol, te tumi phol pone no boje. Palon golle. Ar tumi phol po, ar phol pinne be hitte goro? Oi iyegane je debo tomar. Ekkan dol nei hoda hoi para. Dojoror moddhe sajekke hodagane jede. E bure no ejode. Sajekke rong ta accha sajek tui do oddek pagol. Oddek bu hoda accha pecha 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 gurinei. Hitte muk lole tui? Panje mui muk noyong yo, mui muk noyong, gabucche yo ye te, gabucche, gabucche na yo, no, no, no. Gabucche na yo ye te, mui hi gocchung ai hoi. Gabucche na yo ye ke mui juk pang te hoi. E sajekke hoda noi di ayo. Te bile no loi, muk, odong oine duk pai di. Gaburone loiya muiyo hi gottung aro, ta loge puri no ejong gor. Ye tomar olode dukko no bujo, bipodtan no hobor po. E trishnano loge no jinode. Orthat oggenano loge. Te oggenano durbol oide hi loi? Ei Ponchosil paleba, porokalore bichej goribe, dojjo dori. Ei bogo songsarare nije, ba pholona anya ham gurinei ei doja, mui anya ham gurinei ei doja, anya ham gurinei ei bipod, anya ham gurinei ei unnoti, nijo jibonan gobesona, ar jeni bottomane lagot pelo, manjo jibonani gobesona golle, tahole gyan, gyan juge gobesona golle, ei sajekke gabujjere no jine ora, sekke porajoy gori pare, ei oggen trishnare. Te 11ta yo jekke bajillo te tumi, ami sombhoboto ecche jekke nahi mukke jebong, din ekka hada hatti, jadi pire poribo. Te senotte olode tumi jeni holo, jittur pare te biro, tare yo hoi hong. Ei monusro hudumedi hoda hodo gele sodor gurobiyo do, tui hongor ba. Tui judi hocche bhante loi ami gorba obo, tahole tore mui sodor boje jekke hone dobe, hone dobe de noi ni? Te boje jekke hone dobe, sodor, sodor pu dokken gurinei hong tore. Te loi judi helle judi je goroj jormo hudumedi, toile sodor gurobei. Ar baput judi je goroj je sodor beiput ba sodor puo ijebe, tore mui hongor, jittur pare tor diabetes-sen deri no gurinei sikitse age, he gomon, onek manuj, tui je siyen ekkena eri paronne chesta gor, tahole nak dangor guri jemon ikki. Hoto hosto, hoto beijot, hoto osormani, ajo aj puri puri jibonan ferot pela. Ferot pei nebe. Ikke abadodo sugodi, logik babe sugodi. Hi sugodi? Ghor bari tulloi, puoji, poitte bo anili, hodar hoda. Te jibo dili, aju dagile ikkini, jodaitto ekkan ikkine doye meye ekkan hudi ejer. Senor moddhe iyot judi Ponchosillo judi pale paroi, tahole jibonor moddhe hi je suk oi, moranar, moribar agedi hi je santi pai, moronor pore hi je tor ekkan anondo oi, ekmatro tui bujibe. Senotte ecchettun dhori je huno puribarek gom oi paronne chesta goro, mui do bibinno harone no berangor. Te iyot do andaj guri lungongi do waile jot de para. Ar tumi bijoi gorode mui ambe. Te hotat guri ejiyong mui di. Senotte mo loge ebakke uniyo hoi no paron, hudu je. Tareyo hoi no paron, bana bhikkhugunore hoyonge sombhoboto muroguna jebong parapang. Ei sannye hoyonge. Karon hitte olo, otorkite hitte ecchong, agodokke adi bari dung ene elung. Oi hobor dide gele bekkun di pangor, otorkite judi adam berele, mot hade, mot rande, sugor habode, huro habode lakkonge, jemon agedi ekko maikki nongol libo inni, jal padette, benne hotte lungonge, te sune no tai. Jadi emme hobor no paine. Hukko pele, "Nei de, nei de, nei de." Hukko pele hongotte, "Nei hole?" Hoi, ejo je dagede noi se manuccho. "Nei hole bej?" Noi di hongor ecche ama gorot gorba ebakke ser ser maj hoda ecchonge. "Nei di hole hi?" Ala je ajjar obakke. Ekkena more reni janai. Woi, woi, huklum pani pocche de nahi, de hi olo? Pani noi, pangiye niri de de. Pangiye belle de. Ekkore adamora bejara. Uni eriye ulo dage loi di, maikka loi di. Acho de, hobar dine edun siye te dora no bolo. Se oide ta poriborton oiyo. Na ekkene gore hone obo. Na ekka gore nai. Ekka ekku goribo, sekke baluk bojor no gore, sobai no gore. Tahole ei dora hocche. Ei odor gide olode hiju manuj sut pai. Hebaran guribo de oi tumi. Changma sodan do. Ei. O, to jabe iye aro. Ei ya. Ei, te aro ekka ekka gorette. Puro mane nil hoi no pare de ai. Je no gore ene. Oye. Aro je hoye hojoli guri, do jabo monotte nei, agede jibonano thok dorkar ole tide ujuloi honga, osubide hi? Baglak sak sago, osubide hi? Te se nile hok. Te sobai no tele miyo bachchuri hok, miyo bachchuri je socche tiduri tiduri guri. Halikki miyo bachchuri hele monga ekkan miyo ek tiya beja jai. Accha, je hok ai. Te jao ikke hoi dilo, te henjan bela hoi dilo na hodagani. Te ikke jao. Odit koite bortomane ja hiju dukko doja peba, karon dejor moddhe dejchan ejo thik noi, hokke hi oi hono thik nei. Iyanor moddhe tumi siloban oi thago, porokalor proti bicchej utpotti gurinei guri, Buddho Dhormo Sangho Trisoron loinei loi, Trisoron bongo no ocche gurinei dikka bekkom oleyo, helle hulum para odhisthan guri jonore punno gurinei guri, ihokale jahate tomar suge santiye manob dhormo rokka guri pare ora, dukko mukti nirban obar hetu oi para, nirban obar, nirban jebar agendi jahate tomar durlob manob jibonor manob suk, sreshto manob suk, uttom manob suk guri pare para upojukto punyo joma oinei, te pabor proti banye okujol pappanor proti otiritto tomar dor utpotti ok, dukkonor proti tomar otiritto dukko utpotti oinei, ar suk santi se pabo dugo hormobore naj gurinei guri punyo hormo, ei jono kolyan, nijo kolyanor ham guri pare para upojukto giyen oinei. Ihokale sit suge mon suge alola dulola guri theinei te. Ar moronor pore jahate tomar onirban kal porjonto tomar suk oi, tomar santi oi. Ei boran dinedi hodagan thum guri dilung.